tiqjawr, ngaq-euq gharduq, aqpoeq aqpiq gharduq aqjeq mawr nae lar le laer narhaq lar ghae tiqjawr, nawqha maernmr aqjeq aernaeq nmr. Teumirnae guiqlanq shar-awq. Aqjeq laer yashar taq, iqnan mawrlar-euq aqdui maernmr shaqluf-eu shaqzanq mrluf-eu heu, heugar bibuq-ir paq-aer bidzeur paq-aer, aqdui-euq poeqpiq jmma-anr taqhuiq-awr nae, nuijan-awr nae, aqdui-euq poeqpiq jmma nae aertaq-euq lof-aer aqdui taqhuiq-awr tanqshar nar, maqmiq laf-eu tiqjeq maqnya. Teumirnae guiqlanq shar-awq. Shar-anr nae taef-aer bif laf mae lor. Guiqlanq jir yapov-a. Maernmr deuq-or, lawrcav aqkaq-or, guiqlanq jir yapov-a. Lawrcav aqkaq smrmuiq smrbaw aqma taef ma jaer, aqda taef ma jaer. Aqpoeq aqpiq-eu gharduq aqjeq mr taq le. Lawqliq ngaq yar mawr jawr-eu tiq her mawr jawr-eu, poeqpiq jmma gharduq lawqliq tiq mawr jawr ma lor. Dawq ngaeq ngaeq dawq ja ja laer nar, ngamaf pu, ngamaf pirma, ngamaf aqkaq taqhuiq-eu, aqpoeq aqpiq gharduq aqjeq mr taq le. Ngamaf aqkaq zanrmuiq ma laer nga, aqjeq muiq le. Aqkaq-euq zanrmuiq ma laer aqsur nga aer haw-aer de. 1012 poeq lawr nga. Aqpoeq lawr nar aqpoeq piq oe ka jaer. Teumirnae uqkhov ya khov-a jaer. Uqkhov jir-euq bi yawq-anr khov nae maqlanq maqlanq tor nga. Zaqmiq aqyo jir aqjeq tor maqsiq maqsiq nya nga. Yawqha-euq zaqmiq aqyo-anr khawfni maqmaeq nya-eu pirma dzoeqma deuq-or, mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr aqjeq laer maeq-eu laer-eu aqjeq laer-euq sharnoeq taq de. Yawqha-euq zaqmiq aqyo-anr khawf-iq maqmaeq maqtsov nya-eu, mirkhanq-eu zaq aqcawq-euq zanr tawqpar-aer nga, khoerjeq ngeur nga, khoerjeq ngeur nga laer taef-aer aqjeq janr-aer le. Aqcawq-euq zanr hawsher. Miqyaer guiqlanq huiq-eu jeq uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq nga. Aqdui-euq Kali zaqlanr, aqdui-euq paershir zaqlanr taqhuiq duidui nga. Aqdui aqkaq maernmr, aqdui-euq poeqpiq jmma aqgeu jeq laer taqhuiq ka nmr, aqgeu jeq laer taqhuiq beu, aqgeu jeq laer taqhuiq de. Sharnoeq haw maqlor. Taqhuiq ma laer haqmae dawq nae aer nae-euq deqle-eu gar nga lor. Teulof deqle mae laer aer-eu mirnae, aqdui maernmr haqlaq shaw deuq shaw, haqmr shaw deuq shaw, haqyaer kawv deuq kawv, ghawqshar shar-anr maqghae nya lor. Teumirnae guiqlanq jir shar-awq de. Aqpoeq aqpiq jir tanqshar-awq de. Shar-eu lof-aer guiqlanq jir pov-awq de. Guiqlanq jir pov-awq de. Teulof durni, iqnan smrdawq tiqdawq, tiqdawq tiqdawq-aq, guiqlanq shar-awq. Aqpoeq aqpiq-anr tanqshar-awq. Aqdui aqkaqzaq iqnan shaqluf-eu heu, nuizanq mr-eu heu, aqpoeq aqpiq tanqshar tanqshar-eu jawrkar beu. Nyiq hmq tiq hmq tanqshar taef maqngeur, guiqlanq jir pov de. Guiqlanq jir pov de. Yawqha-euq nymrkhanq lafkhoer jircaer bar-eu ngaqma shir-eu, heulof-aer aqnyoq heu myavmawr yaq naeq-eu, heulof janrnaeq-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer, yawqha paeqzaq-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu aqkaqzaq maernmr deuq-or, aqdui-euq poeqpiq jmma gharduq jir aqdui maernmr sharnoeq naeq kar beu de. Teulof-eu durni, aqdui-euq aqkaqzanr muiq ma. Aqdui-euq aqkaqzanr jaq ma. Uqshoe aer lof-aer, aqda aqma maqjawr nmr-aq, aqdui mq-hawr mirtsaq maqya mawr-a. Poeqpiq jmma maqjawr nmr-aq, mqtav nya bala hawr-eu nuirma maqya mawr-a. Aqdui-euq poeqpiq jmma aqdui naeq-aer maqghawq maqghaer ni hawpir luf mae de. Aqdui jir aqkar tiqnan shir nar, poeqpiq jmma jawrgar ya ghofler-a. Heunavni muiq-eu zanr heu, mirkhanq-anr jawr-eu tsawrjeuq yaq yawqghaq navluf-anr maqmaeq maqtsov-ir nya khawfni-aq, aqkaq-euq zaq jawrgar, aqkaq-euq zaq khoerdeuq, aqyawf-euq poeqpiq jmma-anr zanrnoq maqbi sheuq paq-aer, aqyawf-euq poeqpiq jmma-anr maqbi jadoer paq-aer, poeqpiq jmma-anr jadoer jadoer-aer, iqmar maqbi naqler paq-aer, aqdui-euq maernmr-euq khavmae iqnan keuvle nga. Teumirnae, aqkaqzaq har jawrgar, ngar aqkaqzaq aqkaqzanr tawq ma. Aqkaq-euq zanr taqhuiq-awq. Aqkaq-euq zanr heulof muiq-a de laer maeqnya tsovnya paq-aer-euq, arhu arnan pirma dzoeqma dzoeq nae-euq torka lef-euq naef dawq taef-aer maqngeur-eu, Iqnan aryamq sarkar naeq-aer tsaqni, iqnan-euq zaqguq deuq jir siqnya ni, aqdui-euq dawq nae yawqmuiq paq-aer mrdov shardov-awr nae poeqsawr lawqbaw-eu aqdui-euq aqkar-euq zanr heu, aqkar-euq tsawrjeuq har jawrgar aqyawf ghaq-anr aqyawf arpoeq baw-eu tiq mq lawr nga laer-eu, yabi siq-ir nga laer, yabi siq-eu aryamq keuvlar nga, bisiq-awr nae yabi tawq-eu aryamq keuvlar nga laer, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer noeqtmq-awr nae, iqnan nae taf nar, poeqpiq jmrma-euq gharduq pyurshuir nae baf-awr nae maqcaw caw nya khawfni, haqmae dawq nae yawqha-euq nuima lafkhoer piluf-eu aqkar-euq zanr-eu poeqpiq jmrma-anr taqhuiq-eu aqdui-euq yawpoeq-eu aqdui-euq aqkaqzaq har jawrgar maeq-ir tsov-ir de. Aqkaqzaq maernmr deuq-or, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Aqyuif aqtsu mirkhanq nae uiqle-eu poeqpiq jmrma-anr saqgaq-awr, aqdui-euq aqkaq-ir aqkaq-ir aqkaq yaq-ir janr maqbi byov-ir ni bi tawq caf mawf-eu baqdanae, iqnan heugar lawcaf-anr uiqle-euq ma. Khanqgmq aqkaq baqjan nyiq pov tiqpov lawcaf puma taq-ir mirkhanq-anr dawqma sarjax jaq-eu 2008 khof, nyoq tiq khof, 2 lav 13 yaf-anr nae 15 yaf-anr keuvni, aqkaq-anr tawqcaf nya paq-aer ghae-eu baqmur yawkawr-aer bawqdov ma. Nyiq, aqkaqzaq jawr-eu mirkhanq-eu sanqpaq-anr nae tsofcaf-awr, maeqnya zmqnya paq-aer shirdzanr hawq-euq daefjeq daefkawv-eu pardmq yawkawr-aer janrdov ma. Smr, ghaenya law nar, aqkaqzaq-euq aqpoeq kharjav-eu byanbyan ni lawr-awq laer ghaq bifnaeq ma. Aerkhawf ni-aq, aqpoeq lawr-eu taf nar, armyav poeq lawr-eu khawf ni-aq, aqduimaf-euq tiqpu-anr tiqkawv lof-aer bijawr nya ma. Lanrkanq, lawrkhawf, misanr, lafceuq, nyirpu dzanr-ar, daekhanq, hawr-eu aqnawr caqkhanq, yalav par paq-aer tsaqlar ngaejawr-aq, joeqma maqpar khawf ni-aq, lavpar nya mae. Ngaq, uisanr lawrkhawf-eu taef-aer maqngeur ni, uisanr nar-aq, aqgeu gar-eu khawf ni-aq, ghoe nya mae. Gawr, aqkaqzanr yawpyar pyar-aer mrluiv nya mae. Yawjeq majeq ja ngae, zaq shirlar ngaejawr-aq, aqyaf tiq mawr hawr-eu ya ur ya civ nae janjir nya mae. Pafma smq sar shirlar ngaejawr-aq, aqyaf nyiq mawr hawr-eu ya ur ya civ nae janjir nya mae. Shir, aqkaq-eu zanr shuif heulof-aer bawqdzae-euq ma. Ir, cawpae laer maqbi baw. Nyir, jeqzaq jeqcawv maqbi baw. Smr, safshir maqbi baw. Oe, smrjeq maqbi baw. Ngaq, khoftaeq maqbi baw. Or, miqkhof miqdmr maqbi baw. Shir, aqkaq-eu zaqmiq yayaer maqmr-euq khawf nae-aq, aqpoeq lawr nya mae. Yaer, mawrjanr khaeq-anr caf-eu maqbi baw. Poeqpiq jmrma-anr taqhuiq-awr nae, heu jacaev-euq lof-aer, aqduimaf aqkaqzaq heu lafov bi yuf-eu laer, mirkhanq yaq uiqler nae bawq-eu ma. Guiqlanq-eu ma.